הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת כתובות דף ד', זיבן שורות פון אונטן. זעמיר אריינגעפארן מענין לענין, זעמיר אריינגעפארן, זעמיר אריינגעפארן אין א ענין אז אויב ס'האט חס ושלום פאסירט א אומגליק בשעת א שמחה, אייבערשטער זאל אפהיטן די חתן'ס טאטע, כלה'ס מאמע, שטארבן, איז קודם מאכט מען שנעל די חתונה, נאכדעם געבט מען זיבן טעג שבע ברכות, און נאכדעם דארף מען זיך זעצן זיבן טעג שבעה, אין די ברייתא איז געשטאנען הוא ישן דער חתן זאל שלאפן בין האנשים צווישן די מענער, און והיא ישנה, און זי די כלה זאל שלאפן בין הנשים צווישן די פרויען, זאלן נישט זיין צוזאמען ווייל בשעת אבילות טאר מען דאך נישט זיין צוזאמען, קומט אויס אפילו בשעת די שבע ברכות, אבילות בצנעה, איז מסייע ליה לרבי יוחנן לכאורה איז א ראיה צו רבי יוחנן, ווייל דאמר רבי יוחנן אף על פי שאמרו אין אבילות במועד, ס'גייט נישט אן קיין אבילות יום טוב, אבל דברים של צנעה נוהג, פריוואטע זאכן, זאכן וואס מ'זעט נישט פון אינדרויסן, ס'טייטש תשמיש המיטה אדער רחיצה במים חמים, דאס גייט אן, איז פון דא זעה איך עס קלאר, ווייל דו זעסט דאך ביי די שבעת ימי המשתה פון די חתן כלה גייט דאך נישט אן לכאורה קיין אבילות און מיט דעם אלעם דארף מען זיי צוטיילן. יעצט צום אנהייבן א שיינע סוגיא דרש רב יוסף בריה דרבא משמיה דרבא, רב יוסף, רבא'ס זון, האט נאכגעזאגט פון רבא, לא שנו ס'איז נישט געלערנט געווארן די ברייתא אז. מען טיילט אפ חתן כלה, און מען פארלאזט זיך נישט אז זיי מעגן זיין צוזאמען אין איין הויז, ווייל מען טראסט זיי נישט, אלא שלא בעל, ער האט נאכנישט בועל געווען, זאגט רש"י דתקיף ליה יצריה, איז דעמאלטס דארף מען זיי צוטיילן, אבל בעל, איז אשתו ישנה עמו, דארף מען זיי נישט צוטיילן. קענען זיין אין איין דירה. פרעגט די גמרא ס'שטימט דאך נישט, שטייט דאך בפירוש אין די ברייתא אז מ'זאל שנעל מאכן די חתונה, וואס שטייט אויבן ובועל ב די ערשטע שורה אויבן דף ד', ובועל בעילת מצוה און נאכדעם ופורש, די ערשטע שורה אויבן, אויבן, קוק דף ג' עמוד ב' אונטן, וואס די, ס'געשעט א, ס'געשעט א טראגעדיע. איז מאך שנעל די מאך שנעל די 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 חתונה, מאך א נישואין, בועל בעילת מצוה און נאכדעם ופורש. נו פרעגט די גמרא והכא דבבעל עסקינן, און וקתני הוא ישן בין האנשים און והיא ישנה בין הנשים. פארשטייסט די קשיא יעקב משה? יעקב משה, ביסט נישט דא? האט יעצט אנגעפאנגען א פרישע גמרא, נאכאמאל. רב יוסף דער זון פון רבא זאגט נאך פון רבא, דאס וואס שטייט אז מען מוז זיי צוטיילן, אים לייגן צווישן די מענער שלאפן און זי צווישן די פרויען שלאפן, צוריק אין חדר, צוריק אין סקול, דאס איז דווקא שלא בעל, דתקיף יצריה. אבער איינמאל זיי האבן בועל געווען, וואס הייסט, דא שטייט דאך בפירוש אז איך האלט שוין נאך. ענטפערט די גמרא כי קאמר אפירסה אשתו נידה, ווען ס'איז נידה, ווען ס'איז נידה, דעמאלט זאג איך אז וואס זאגט רש"י, לא שנו אפירסה אשתו נידה קאמר, כיוון דנידה חמירא, און א מענטש האט דאך מורא פון א כרת, דעמאלט זאג איך בעל איינמאל שוין געווען צוזאמען מהימן עלה דלא אתי לזלזולי באיסור כרת, אבער ווען ס'קומט צו אבילות, איסור אבילות איז א מענטש נישט אזוי, איז אפילו דא שוין געווען בועל בעילת מצוה, דארף מען זיי נאך אלץ אפטיילן אין עקסטערע דירות, ווייל ער וועט מזלזל זיין אין דעם. אבער ס'שטימט נישט זאגט די גמרא, ס'שטייט דאך אין די ברייתא וכן קתני, וכן מי שפירסה אשתו נידה, איז דאך געדרינגען זאגט רש"י קא סלקא דעתך, שוין אריבערגעמישט, מיש צוריק. רש"י אין קא סלקא דעתך אכולה מילתא דאבילות מדמינן ליה. וואס האט מען געהאט אין די ברייתא דף דף ג עמוד ב' בערל? אז אויב ס'פאסירט אזא טראגעדיע יא? איז די און נאכדעם האט מען געהאט וכן מי שפירסה אשתו נידה. איז דאך איז די זעלבע זאך גלייך. נו אז דו זאגסט אז איינמאל ס'איז בעל דארף מען נישט אפשיידן. שטייט דאך בפירוש דא יא, דף ד' ענטפערט די גמרא דף ד' עמוד ב'. הערשי ביסט דא? קלאר? אדער פארנעפלט? קלאר? ענטפערט די גמרא הכי קאמר, וכן מי שפירסה אשתו נידה און ס'איז לא בעל, דעמאלטס הוא ישן בין האנשים. און ואשתו ישנה בין הנשים. סאו נאכאמאל, ווען די ברייתא זאגט וכן מי שפירסה אשתו נידה און ער גלייכט עס צו צו אויב חס ושלום די חתן'ס טאטע איז נפטר געווארן, ס'איז נישט אינגאנצן גלייך. נישט אינגאנצן גלייך. כאטש ביידע פעלער דארף דער חתן צוריק גיין אין ישיבה שלאפן און די כלה צוריק גיין אין סקול שלאפן, אבער ס'איז נישט אינגאנצן גלייך. ווייל ווייל אויב ס'איז פירסה אשתו נידה און ס'איז געווען שוין בועל, מ'מעג דאך בלייבן וואוינען אינדערהיים. אבער ביי אבילות וועט מען מזלזל זיין. סאו קומט אויס הייסט אבילות איז ביי מענטשן מער אזא וואלוול'דיגע זאך, פרעגט די ג. דו ביסט נישט דא? הושעיה. חנא ביסט דא? איז למימרא דאבילות קילא ליה מנידה? זאגט רש"י, די צווייטע רש"י אויבן. כ'הער נישט. פאר די חופה. פאר די חופה, מען איז מודיע פאר די חתן, וואס? פאר די חופה קענען זיי נישט אהיים גיין, אדער דארף מען אריין שטעלן א שומר, כ'האב דיר שוין פארציילט אז איך בין געווען אמאל א שומר ביי איינעם אינדערהיים, אבער אויב ס'איז שוין, לאמיר זאגן פירסה נידה, לאמיר זאגן אינמיטן די שבע ברכות, דארף מען זיך נישט פורש זיין, כ'מיין נישט פורש, דארף מען זיך נישט צוטיילן אין צוויי הייזער. אבער ביי אבילות, אפילו ס'איז בועל, זעסט דאך בועל בעילת מצוה, און יעצט מוז מען זיך טיילן ווייל ווייל ס'איז א, פרעגט די גמרא וואס הייסט למימרא דאבילות קילא ליה מנידה, זאגט רש"י, לעבור עליה מנידה דאבילות לא מהימנת ליה ונידה מהימנת ליה, הייסט דו גלייבסט, והאמר רבי יצחק בר חנינא אמר רב הונא כל מלאכה שאשה עושה לבעלה, אלע מלאכות וואס די תורה זאגט א פרוי דארף טון פאר די מאן, איז א נידה אויכעט עושה לבעלה, חוץ מזיגת הכוס. א פרוי וואס איז א נידה קען נישט אנמאכן א מזיגת הכוס, יא, קען נישט מאכן קיין קאווע אדער אנגריסן א כוס וויין, הצעת המיטה, מ'טאר נישט מאכן די בעט אין פארנט פון די מאן, הרחצת פניו ידיו ורגליו טאר מען נישט, ווייל די זאכן זענען, זאגט רש"י שדרך קירוב וחיבה הן, ובאין לידי הרגל דבר. נו, און ביי אבילות שטייט דאך קלאר ואילו גבי אבילות תניא אף על פי שאמרו אין אדם רשאי לכוף את אשתו, אפילו א מענטש קען נישט צווינגען זיין ווייב, זאגט רש"י ווען? בימי אבלה, לאמיר זאגן די ווייב'ס טאטע כשמת אביה או אמה, ער קען איר נישט צווינגען להיות כוחלת אז זי זאל זיך שמירן פאר אים, ולהיות פוקסת זיך רויט מאכן די פנים פאר אים, זאגט רש"י מעבירה סרק על פניה, אבער באמת אמרו מוזגת לו הכוס. ומצעת לו המיטה, ומרחצת לו פניו ידיו ורגליו, דו הערסט וואס גייט פאר? סאו נאכאמאל, ביי נידה איז אסור די אלע זאכן, פארוואס? ווייל ס'ברענגט הרגל דבר. ביי אבילות, זי זי דארף יעצט האלטן אבילות, איר טאטע איז געשטארבן, און זיי קענען איר נישט צווינגען מאך דיך שיין, ווייל, אבער די אנדערע זאכן מעג זי אים יא טון, ווייל און איך האב נישט מורא אז דאס וועט צוברענגען צו הרגל דבר, ווייל ס'איז אזוי שטארק. אבילות, נו זעה איך דאך פון דא בפירוש זאגט רש"י ולא מוזגת לו ולא חיישינן להרגל דבר אלמא אבילות חמירא ליה איז עפעס גייט דא פאר עפעס שטימט נישט דא סאו קומט אויס די ברייתא פריער אז הוא ישן בין האנשים די ברייתא פריער הוא ישן בין האנשים איז ביי אבילות וואס דארף זיין הארבער ווי ווי נו ענטפערט די גמרא לא קשיא בעצם אבילות איז גרינגער, זאגט רש"י לעולם אבילות קילא ליה מנידה, והני מתניתא זאגט רש"י הכי מתרצן, הא דקתני לעיל, רש"י לערן איך קודם, הא דקתני לעיל הוא ישן בין האנשים וכו', דאס איז ביי אבילות דידיה, און והך דקתני מוזגת לה, דאס איז ביי אבילות דידה. ס'איז א חילוק ווער ס'איז א אבל. נו? פארשטייסט נישט? אינעווענדיג. קיין. וואס? די גמרא גייט פרעגן, ווארט. חנא פרעגט שוין די קשיא, קודם דארף מען פארשטיין דעם תירוץ. כאן די ברייתא וואס שטייט הוא ישן בין מ'דארף זיי צוטיילן, דאס איז ביי אבילות דידיה. כ'האב מורא אז ווען ער איז טרויעריג, כ'האב מורא אז ער האט התגברות היצר, איז אפילו ס'איז געווען בועל, דארף מען זיי צוטיילן. און בעצם נידה אויב ס'איז געווען בועל, אויב האט שוין בועל געווען, דארף מען נישט צוטיילן, דאס וואס שטייט, פארוואס ווייל אבילות איז גרינגער, איי דא, כאן ביי אבילות דידה, ווען זי איז א אבל, וועט איר נישט קענען, וועט איר נישט קענען רוקן פון פלאץ, זי האט זיך נישט, יא פארשטייסט? זאגט רש"י, לאמיר זען רש"י, רש"י, ניין, אזוי ווי מ'פילט נישט גוט. פארקערט, פילט נישט גוט איז פארקערט. ווען פילט נישט גוט איז פארקערט. ווען די פרוי פילט נישט גוט איז מער און מער מער איז מער הארבער ווי די מאן פילט נישט גוט. אבער קוק אריין רש"י. רש"י, ווי האלט איך דא מיטן? אלמא באבילות דידה כמין שאינה רוצה לכחול ולבכות, זי וויל זיך נישט שיין מאכן די פנים, והיינו טעמא דמזהה, ווייל דאם יתגבר יצרו עליו כיוון דאבילות דידה אינה שומעת לו. מילא דארף מען. פרעגט אבער די גמרא וואס חנן פרעגט, ס'שטייט דאך ואביו של חתן או אמה של כלה קתני. ביידע אופנים זאגט ער אז מ'טאר נישט שלאפן צוזאמען אפילו ווען די פרוי מ'דארף זיי צוטיילן אין צוויי דירות. זאגט די גמרא ניין, די ווערטער או אמה של כלה איז אשארה אויף די אנדערע הלכות אז מ'לייגט אריין די מת אין א חדר און די חתן און כלה גייען צו די חופה, אבער די דין אז מ'דארף זיי צוטיילן אז די חתן דארף צוריק גיין אין ישיבה אין דארמעטארי און די כלה דארף צוריק גיין אין קעמפ ביי די פרויען, דאס איז דווקא ווען ס'איז מת אביו של חתן. שוין. שטימט? צופרידן? דארף מען אבער פארשטיין די עצם תירוץ אז וואס אז אויב די פרוי איז א אבל קען מען מער מיקל זיין ווייל זי וועט זיך נישט זי וועט בלייבן, פרעגט די גמרא מי שאני בין אבילות דידיה לאבילות דידה, איז דען דא א חילוק פון והתניא מי שמת חמיו או חמותו, אויב איינער האט פארלוירן שווער אדער שוויגער אינו יכול לכוף את אשתו להיות כוחלת ולהיות פוכסת, זי קען נישט, ער קען נישט באצווינגען זיין ווייב צו מאכן שיין, אלא כופה מטתו, מען דארף איבערדרייען די בעט. יא, דאס איז א חלק פון אבילות, ונוהג עמה אבילות, און וכן היא, און אזוי אויך זי, שמת חמיה וואס איר שווער, או חמותה איר שוויגער צד של חתן, די מאנ'ס טאטע מאמע אינה שוה להיות כוחלת ולהיות פוכסת אלא כופה מטתו ונוהג עמה אבילות, זעה איך דאך בפירוש פון דא אז ס'איז ביידע די זעלבע זאך, מ'מאכט נישט קיין חילוק, מ'מאכט נישט קיין שום חילוק אז א, וואלט געדארפט שטיין אז אבילות ביי די בעל. דארף מען ווען אפשר צוטיילן די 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 פאר פאלק. זאגט די גמרא תנן מען דארף גורס זיין אין די ברייתא באבילות דידיה הוא ישן בין האנשים ואשתו מען דארף טאקע אריינלייגן אז ווען ער איז א אבל דארף מען פרעגט די גמרא והא וכן קתני ס'שטייט דאך וכן היא שמת חמיה או חמותה וכן איז דאך משמע אז אלעס איז די זעלבע זאגט די גמרא ניין כי קתני הכיחול והפירכוס די זעלבע הלכות גייט אן אז ער קען נישט באצווינגען זיך צו שיין מאכן אבער בעצם איז דא יא א חילוק אז מען דארף זיי צעטיילן, פרעגט אויף די גמרא, אבער שטייט דאך והא אמו קתני, שטייט דאך אין די ברייתא אז ווען דער טאטע פון די מאן איז געשטארבן אדער די מאמע, נוהגת אמו, וואס איז די אמו? מאי לאו מיינט עס דען נישט אמו מיינט צו זאגן במיטה, אז וואס? אז זיי קענען וואוינען אין איין דירה. און מען דארף זיי נישט צוטיילן, זאגט די גמרא ניין, אמו בבית, די הלכה מיינט צו זאגן אמו בבית וכדאמר ליה רב חייא, נאכאמאל? כ'הער נישט? אמו בבית, ניין נישט איין בעט, איין בעט זיכער אסור, ניין, אמו, ניין במיטה, אז ס'מיינט אויך אויף די בעט נישט אמו במיטה. חס ושלום, נישטא אזא זאך, מ'טאר נישט. מ'מעג, ס'איז מותר יחוד, זיי מעגן שלאפן אין איין שטוב, נישט אמו במיטה. זעה איך דאך פון, וואס די קשיא? אמו, ס'טייטש נוהגת אמו אבילות, מיינט צו זאגן אז די ברייתא האלט אז. כ'הער נישט? אז וואס? אז אפילו ער איז די אבל. קען מען קען מען זיין צוזאמען? זאגט די גמרא לא. ער מיינט צו זאגן אמו בבית אז די פרוי איז מחיוב ב ס'טייטש נוהגת אמו אינעם הויז איז זי מחיוב צו שפילן אבל. ווייל אזוי ווי רב האט געזאגט פאר חייא בריה באפה זיין שווער איז אוועק אין פארנט פון דיין ווייב נוהג אבילייתא דלא באפה ווען זי זעט נישט לא תנהוג אבילייתא דאס מיינט נוהגת אמו אבילות. ווען זי, ווען, ווען, ווען דו ביסט נעבן דיין מאן, שפיל אבילות. זייער שיין. אדער קען מען ענטפערן א אנדערע א אנדערע תירוץ אויף די פריערדיגע קשיא, די ערשטע קשיא. רב אשי אמר, מי קא מדמית אבילותא דהכא לאבילותא דעלמא? קען מען דען. וואס איז געווען די קשיא אויבן, נו? ווי גייט ארויף רב אשי'ס רב אשי'ס תירוץ? מי קא מדמית אבילותא דהכא לאבילותא דעלמא? אבילותא דעלמא חמיר, געהעריגע אבילות איז זייער חמור ולא אתי לזלזולי ביה, עט מען נישט קומען מזלזל זיין, במילא איז מתיר די ברייתא אז א פרוי א אבילה מעג מאכן די בעט און מען, אבער אבילות דהכא פון א חתן כלה כיוון דאקילו רבנן מ'האט דאך שוין מיקל געווען, זעסט דאך אז מ'לאזט דיך גיין צו די חתונה, מ'לאזט דיך גיין צו די חופה, איז דא איז אתי לזלזולי ביה. זייער שיין. יעצט שטימט עס זייער שיין. מאי קולא? פרעגט די גמרא מאי כולה, וואס, אילימא דקתני בועל בעילת מצוה ופורש, אז מען לאזט זיי גיין, מען לאזט זיי זיין צוזאמען, און בדרך כלל ביי אבל איז אסור, וואס הייסט התם משום דלא חל עליו אבילותא, איך קען נישט זאגן עס האט זיך נאך בכלל נישט אנגעפאנגען קיין אבילות, ווייל לויט רבי אליעזר הייבט זיך אן אבילות עד שיצא מפתח הבית, און לויט שיטת רבי יהושע עד שיסתם הגולל, קומט דאך אויס איך האב דאך גארנישט מיקל געווען, זאגט די גמרא ס'איז יא מיקל געווען, דקתני נוהג שבעת ימי המשתה. וויאזוי קען מען מאכן שבע ברכות? מ'האט דאך שוין מ'האט דאך שוין געמאכט סתימת הגל הגולל, מ'האט שוין ארויסגעטראגן דעם מת, סאו וויבאלד אז מ'האט מיקל געווען איז דא דארף מען מער מחמיר זיין צו טיילן, אבער סתם אזוי אבילות איז טאקע, סאו בעצם איז געבליבן אבילות איז נישט קיין זלזול ביי מענטשן, דא די שאלה איז נאר ווי מ'שטעלט זיך אוועק, ווי מ'שטעלט זיך אויף די גמרא, כ'מיין מיבעי ליה, יא? אמר מר, ס'איז געשטאנען אין די ברייתא, אקעי מ'דארף צוריק מישן, אמר מר, כ'מיין דף ד' עמוד א' אויבן, יא? בין כך ובין כך, איז געשטאנען בין כך ובין כך, ניין דף ג', דף ג' עמוד א', בין כך ובין כך, ווי מ'גייט די ברייתא? בין כך ובין כך. לא יבלו לא בערב שבת ולא במוצאי שבת. ווי האמיר עס געהאט? כ'הער נישט. דף ד', יא? נו פרעגט די גמרא בשלמא ערב שבת פארשטיי איך זייער פיין ליל שבת איז דא א פראבלעם משום חבורה, מען טאר נישט מאכן קיין בייל שבת, מען טאר נישט מאכן בלוטן שבת, אלא במוצאי שבת אמאי לא, וואס זאל זיין די פראבלעם מוצאי שבת? אמר רבי זירא דף ה' משום חשבונות, זאגט רש"י, שאם יכניס למוצאי שבת, אויב וועט זיין די חתונה מוצאי שבת, יעשה סעודה בלילה, וועט ער דאך מאכן א סעודה מוצאי שבת, ויחשב בשבת, וועט ער שוין א גאנץ שבת זיין פארנומען מיט די חתונה, מאי צורך להוציא, שטייט דאך ודבר דבר, שבת טאר מען נישט טראכטן. אמר ליה אביי, שבת טאר מען נישט טראכטן וואס? פריוואטע ביזנעס, אבער לצורך מצוה מעג מען דאך שבת. פרעגט, יא האסט דאך געלערנט דף, האסט געלערנט סימן ש"ו ש"ז. אמר ליה אביי וחשבונות של מצוה מי אסירא? והא רב חסדא ורב המנונא דאמרי תרוייהו חשבונות של מצוה מותר לחשבן בשבת. און נאך ואמר רבי אלעזר פוסקין צדקה לעניים בשבת, מען מעג. אויסטיילן צדקה, נישט אויסטיילן צדקה, מ'מעג אפמאכן שבת, ואמר רבי יעקב אמר רבי יוחנן הולכין לבתי כנסיות ולבתי מדרשות לפקח על עסקי רבים בשבת, ואמר רבי יעקב בר אידי אמר רבי יוחנן מפקחין פיקוח נפש בשבת, ואמר רבי שמואל בר נחמני אמר רבי יונתן הולכין לתרטואיות ולקרקעיות, מ'מעג גיין אין טיאטער. פלטי מלכים ושלטונים, די גרויסע פלעצער ווי מ'מאכט הצגות, לפקח על עסקי רבים בשבת, זיך משתדל צו זיין פאר ותנא דבי מנשיא, משדכין על התינוקות ליארס אפילו בשבת, ולשדך הבנות, ועל התינוק ללמדו ספר וללמדו אומנות, מ'מעג אפשמועסן מיט א מלמד וואס דו גייסט לערנען מיט אים, זע איך דאך פון דא, נו וואס האסטו א פראבלעם? טאר נישט מאכן קיין חתונה מוצאי שבת פארוואס? ווייל איך האב מורא אז שבת וועט ער טראכטן פון חשבונות, נו טראכט! ענטפערט די גמרא אלא אמר רבי זירא גזירה שמא ישחוט בן עוף, ער וועט גיין שעכטן שבת, ער איז אזוי אריינגעטון אין די חתונה, זאגט רש"י, ער וועט שעכטן בשבת לצורך מוצאי שבת שיהא טרוד וישכח שהיא שבת, נו אמר ליה אביי אלא מעתה קומט אויס, הייסט קומט אויס, הייסט קומט אויס, אז מען האט מורא ס'קומט אויס יום כיפור שחל להיות בשני בשבת, לאמיר זאגן עס קומט אויס מאנטאג יום כיפור, אז קומט אויס, זאגט רש"י שצריכה להרבות סעודה אחר השבת, מאנטאג איז יום כיפור, און זונטאג דארף מען דאך, זונטאג דארף מען דאך עסן, ס'איז דאך א מצוה צו עסן, סאו קומט אויס אפשר ידחה, זאל מען אוועקשטופן יום כיפור, גזירה שמא ישחוט בן עוף, אפשר גיין שעכטן שבת. זאגט די גמרא ניין, איז קודם כל ס'איז א חילוק, התם דלנפשיה ווען ס'קומט פאר זיך אליינס האט מען נישט קיין פרעשור, לא טריד, אבער ווען דו רופסט א עולם צו א חתונה הכא דלאחרים, טריד, אי נמי אדער קען איך ענטפערן התם אית ליה רווחא, ער האט נאך צייט צו שעכטן מוצאי שבת, ווייל ס'איז נישטא קיין מצוה צו עסן, די מצוה הייבט זיך אן צו עסן ערב יום כיפור בייטאג, וועט ער גיין עסן, הכא לית ליה רווחא, ווען וועט ער גיין שעכטן, מוצאי שבת קומט דער עולם, עס קומט די חתונה. ענטפערט די גמרא השתא דאתית להכי, זאגט די גמרא השתא דאתית להכי אז דו האלטסט שוין דא אז וואס? אז מ'האט מורא. אז מ'האט מורא אז מ'גייט שעכטן שבת, איז ערב שבת נמי, טאר מען שוין אויך נישט מאכן פרייטאג צונאכטס די חתונה, נישט אלס חבורה, גזירה שמא ישחוט בן עוף. כ'האב מורא זיך אריינציען די חתונה אריין אין שבת אריין. כ'הער נישט? ניין, כ'קען צולייגן, כ'קען צולייגן אויך. ברוך השם האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא. די חיות פון א מענטש. דו האסט, וואס? וואס? אז וואס? ני? ניין, ער טוישט נישט, ער לייגט צו, השתא דאתית להכי איז ערב שבת נמי, לייגט צו נאך א טעם אז א גזירה שמא ישחוט בן עוף. יא? שטימט די גמרא? דא האסטו רבי יעקב משה, איז א אייניקל פון רבי שלום, בעלזער רב'ס גבאי, דער זיידע פלעגט אים אלץ זאגן אז דער הייליגער רב בעלזער רב פלעגט זאגן מוצאי שבת א גוטע וואך איז א דף גמרא. וואס איז א גוטע וואך? א דף גמרא איז א גוטע וואך. אז מען לערנט א דף גמרא איז א גוטע וואך. דא האבן מיר גערעדט זייער שיין שלש סעודות, נישט יעדער איז דא, נישט מ'כאפט עס נישט אפ, ס'איז דאך שלש סעודות. דא האבן מיר גערעדט זייער שיין וועגן לערנען, וועגן לערנען תורה. אז מ'לערנט תורה, דאס איז די אפר הפרה, די וואכעדיגע סדרה פרה אדומה, וואס איז אפר הפרה היינט? שלמי פרים שפתותינו. אז מ'לערנט די הייליגע תורה, מ'איז זוכה. מיר גייען מלחם מלוה מלכה.